И вай нохчийн исторехь уггаре и Ӏаьржа, дукха Ӏаьржа де ду иза, уггаре хала хан хилла иза, уггаре боьхина хан хилла иза. ТӀаккха вай махках даьхна, цхьа а бехк-гуьнахь доцуш, вай тӀамехь болу нах тӀамехь болуш, цӀахь вай къаной болуш, бераш долуш, зударий болуш, иштта тӀаккха, тӀеман хало гина, тӀеман мацалла гина, иштта хала доккхуш хилла тхан иза хенахь. ТӀаккха иштта цхьа бехк болуш боцуш цхьа харцонаш цӀераш а кхоьллина, вай къам цара махках даьккхина, а махках дохучу хенахь, ваханарг ваханчохь, хӀинца тхан да, нана, тхан ши ваша догӀу Хьидий-КӀотара хьалха цхьа хьошалгӀа бахана а болуш, цигара дӀабигна, а хӀо цӀахь болу тхан дайша, йижарий, важарий уьш хӀо цӀера дӀабигна. Тхан да-нана Казахстане бахана, вуьш Киргизе бахана, иштта ша ваха-ваханчохь, хьошалгӀа ваханчохь йоӀ ерг, кӀант верг, нана, йиша, ваша, уьш лахьан гӀошах а дохуш, иштта цхьа ирча хан хилла-кх вайна тӀееанарг. ТӀаккха вайна ма-хаъара, вай баккхийчара дуккха вайна дийцинарш ду уьш. ТӀаккха дуккха адам некъахь делла, цигахь делла, мацалла делла, тӀаккха халонна, шелонна, дукха бала гина вайна цигахь, вай баккхийчу нахана цига бахана болу. Тхо кегий долчу хенахь сакъера охьаховшура баккхий нах, зударий хилар, тӀаккха баккхий нах хилар, церан дерриге хабар цигара хабарш дац, цигара шаьш йина йолу халонаш, цигахь шаьш лайна баланаш, дерриге хабар и дара церан, дуьйцуш дерг. Хала хӀуманаш дара уьш ла дагана а, жимачунна а. Иштта и баланаш гина вайна, лайна вайна цигахь, тхан нана и Северный Казахстанехь хилла бу, иштта Акмолинской областехь дӀабаханчу хенахь. Цигахь цхьана складехь, кӀа гӀовшатетташ хуьлу складаш хуьлу колхозехь, цигахь балха а нисъелла, юха къайлах а, къулах а, шен паша чу юхкий, догӀу когахь мачи чу духкий, и кӀа дохьуш цигара. ТӀаккха лулахошна а ло бахара, и мачи чу дина долу кӀа лулахошна дохьуш а бахара тхан нанас, иштта аьлла цо. Оццул баланаш гина. ТӀаккха шен мацалла ца дала гӀерташ баьхкина уьш цигахь. ТӀаккха и цӀа баьхкинчу хенахь, иштта и хабар дара церан, и бала бара церан буьйцуш бара, Ӏад и дара церан, Ӏад дуьйцуш, дуьйцуш, дуьйцуш дерг. ТӀаккха ирча хӀума хилла-кх иза, доссийча, Делахь хилла. ХӀокху чуьра эцчу а ца вохуьйту Ӏедало. Ӏедал гӀарат аьлла дӀахӀоьттина ду Ӏедал. ТӀедогӀуш ло ду, тӀаккха ткъарш бу. И нах тхан нана юкъахь йолуш, соьл воккха, кхо шо воккха вара тхан воккхал ваша, и ваша, уьш берриге а Ойлисте биги, собрани ю аьлла. ТӀаккха Ойлисте а бигга, цигахь аьлла-кх цара, шу кхин хӀинца кечам бе, кечам хӀун бу, цара тӀе кхийшшехьаний, шу Сибрех дуьгуш ду аьлла. ТӀаккха тхо кхо бер цӀахь ду. Со ву, соьл Зимхойла йиша, шо кхачаза кхин ваша. ТӀаккха тхуна тӀе тхо дӀадига, тхо хьаэца ца Ӏа ваийтуш ца хилла Ӏедало хӀетахь. ТӀаккха тхан ненан шича вара хӀо Куршевлара ТӀаьхӀир бохуш, пхьарс боцуш. Иза юьртан председатель колхоза а лелла, тӀаккха гӀазкхийн мотт хууш, йоза а хууш вара, цо аьлла, тхан цӀахь бераш дисна аьлла. Тхо кхоъ ду-кх хӀинца, со, соьл Зимхойла ваша, шо кхачаза ваша, тӀаккха йиша, ваша те. ТӀаккха машен ялий, нах, цигара нах тӀе а буттуш, Сибрех дӀахьежош бара. ЦӀа вуьтуш вацара ца Ӏа. ТӀаккха тхан ненан шича, грамотный хиларе терра цо ала, бераш дисна тхан цӀахь аьлла. Машен яла а йина, вайн кетӀа дӀа а хӀоттийна. Тхо кхо бер, кхоьссина иза машена тӀе а дахийтина, тхо Сибрех дӀадигна. ТӀаккха Сибрех тхо дӀадигчи, и телячий вагонаш аьлла царах, боьттина тӀехь, суна дерг юкъ чӀугӀур боцуш, иштта нах тӀехь болуш, и Сибрех дӀахьажийна и вагон. Восточный Казахстанехь вина ву со 1952 году. Цу хенахь дуьйна нохчий хало баьхкина хан ю и, хала баьхкина аьлча хӀинца-м дуьйна тамашийна а хета, цхьаболчарна лаа а ца лаьа шаьш хала баьхкина ала. Делахь суна дуьйна уже 60-й год, 57-й, 8-й год, иштта хӀуманаш дагадогӀу суна цхьадерш Казахстанехь хилларш. ТӀаккха иштта чӀогӀа шийла меттиг яра тхо Ӏийна Казахстан, Усть-Каменогорская область яра иза. Шийла меттиг яра хаза нехан санна, буранаш йолуш, и некъ ца карош, говраш дӀахоьций дуьйна, ша говр цӀа ягӀар, тӀаьхьа волчун некъ ган а ца гора цхьа а тайпа. Иза а дагадогӀу суна, и хӀуманаш дагадогӀу. Иштта хала хан яьккхина со жима волчу хенахь. Дала хӀинца вайна тӀе кхуьуш долчу Ӏуьйранна цкъа а ма гойтийла и тайпа хӀуманаш. Тхо цӀа даьхкинчу хенахь, 61-м году даьхкина тхо цӀа. Тхо цӀа даьхкинчу хенахь тхо хьадогӀушехь кхуза Чечена хьадаьхкинера, Чеченахь дуьйна цхьана эха шарахь бен ца Ӏийра тхо кхузахь. Юха Мичурине дӀадахана, Мичуринехь Ӏийра тхо. Казахстанехь дерг дийца волавелча, жимачу АтагӀара а, йоккхачу АтагӀара а, ЧӀишкара а, Веданара а нах бара тхо долчу оцу куьпахь Ӏаш. Уьш хӀинца цӀарца дӀабийца дага ца богӀу суна, бакъдерг дийцича дуьйна, цхьана хенахь-м дагахь багӀара суна уьш, со жима волчу хенахь дагахь бара суна уьш, хӀинца дуьйна бицбелла суна уьш. Иштта цхьа бертахь хаза нехан санна хаза дуьйна кхиъна вовшийн марзо йолуш, хьай-сай доцуш, тайпа, тукхам доцуш, хьо Чечанара вуй, со Веданара вуй доцуш, иштта дуьйна хьалакхиира тхо цигахь, вай цӀа дахка вайна разрешение яллалц. И разрешение еллачул тӀаьхьа тхан дас дуьйна, хӀара тӀехула хьалха берш дуьйна хьа а оьгӀийта, ша тӀаьхьа сецира, тӀаьххьара а веара тхан да цӀа. Со Казахстанехь дуьнен чу ваьлла ву. ТӀаккха тхо Семипалатинской области, Ӏар-дахар цигахь хилла ду. ТӀаккха Китай дозанехь Ӏийна ду тхо, шийла меттиг яра, 60 градус хьала йолуш хилла и шийла меттиг. Со цига 3 шо а кхаьчна, 4-гӀа шо долуш тхо цигара цӀа дерзина ду. ТӀаккха цигара хьадаьхкича, 1900, цӀа дахка бакъо а ца луш, тхаьш кхузара дӀадохийна долуш, я 1900, кха Теркйисте бакъо елла, Шидрин олуш юкъа цхьа меттиг, эцна дӀавоьдучу, Шелковский воьдучу, эццаме бакъо а ца луш цӀа дахка, цига цӀа даьхкина, цигахь цхьа кӀира а даьккхина, тхан деда цигара 1900 веана, тӀаккха вай хӀусамашка Ӏаш суьйли хилла, хьо дӀаваха веза, хьо хьайн меттехь вац, я тхан меттиг ю, тхо доьхна даьржина лелла ду, тхо хӀинца цӀа даьхкина аьлча, гӀур вац ша, яра дуьне а лаьтташ дӀаваьлла, юьхьахь велар бахара вайна. Дика ду делахь, хьайна хуур ду кхунна аьлла, дӀавахара вайн деда, юха охьавахана цига. Юха веча, лачкъа а лечкъаш, дӀа буьйсанна вахана бахара дӀа. Хало а гина, шело а гина, мацалла а гина, бакъдерг бакъ хила деза.